Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, ko eni ʻetau Kalofiama ko ia. Pongipongi Tuʻapulelulu ʻaho 10 ʻo e māhina ko ia ko Tīsema. Pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Tau fakaʻosi muʻa ʻetau lēsoni ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻaneafi ʻi he Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu vahe 1 pea ko e veesi ko ia ʻa hono 5. Naʻa tau lave foki he konga ʻuluaki ʻaneafi ʻia Lēhapi, tau feinga muʻa ke fakaʻosi muʻa ʻa ʻetau lēsoni he ʻaho ni ʻia Lute. Tohi Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, 1 vahe veesi hono 5, te u lau ia he liliu ko ia ʻa Uesi, pe ko e paaki motuʻa. Mātiu 1 veesi 5, pea tupu ʻia Salimone ʻa Poasi ʻia Lēhapi, pea tupu ʻia Poasi ʻa ʻŌpeti ʻia Lute, pea tupu ʻia ʻŌpeti ʻa Sese. Naʻa tau lave foki ʻaneafi ʻi he kaveinga ʻoku pehē ko e ʻaluʻalu ʻi mala kae tau ki monū. Pea naʻa tau talanoa foki ʻaneafi ʻia Lēhapi, pea tau fakaʻosi leva he ʻaho ni ʻia Lute. Ko e ongo fefine Senitaile ʻe ua ʻoku ʻasi he veesi hono 5. Ko e Kosipeli foki ʻa Mātiu, vahe hono ʻuluaki, ko e talanoa ki he tukufakaholo, pe ko e tohi hohoko ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku fakaʻohovale foki ko e ʻuhinga ko e ʻasi ʻa e ongo fefine Senitaile ʻe ua ko eni. Pea naʻe anga fēfē ʻene ʻasi, he ko e toenga ngaahi fuʻu fakamatala ko eni ʻia Mātiu vahe hono ʻuluaki, ko e kau Siu pē. Ka ko ʻene ʻasi ko ē ongo Senitaile, pea ko e puipuituʻa e ongo fefine ko eni, ko e haʻu mei he feituʻu lotu ʻaitoli, pea mo e faʻahinga moʻui, mo e faʻahinga fulikivanu naʻa na ʻi ai. Kae fakaʻohovale ko ʻena ʻasi mai he tohi hohoko ʻo Sīsū Kalaisi. Pea naʻa tau talanoa foki ʻaneafi ʻi he kaveinga ko ia ko e ʻaluʻalu ʻi mala kae tau ki monū, ʻi he moʻui ko ia ʻa Lēhapi, ʻi he fulikivanu ʻene moʻui, ka ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻaneafi, ko e makeheʻanga, ko e fefine naʻe tui. Ko ʻene fanongo pē he talanoa ki he ʻOtua, ʻene fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko ʻene fanongo pē ki he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ko e afo kulokula, naʻe tui. Naʻa ne fai pau ki he meʻa naʻa na alea pau ke haʻihaʻi e afo ʻi tuʻa ʻi he kau matapā, pea ʻomai leva e fāmili. ʻA ia ko e fakaʻilonga ia e tui. Ko e tui, ko ʻete talangofua pea te fai pau ki he meʻa ʻoku tala. He ko e taimi ʻoku te tui ai koe ki he ʻOtua, taimi ʻoku ke tui ai ki he folofola, ko e hā pē meʻa ʻoku tala atu ʻe he folofola, ko e meʻa ia ʻe fai. Kapau ʻoku tala atu ʻe he folofola ke ke lotu, ko e lotu. Pea kapau ʻoku tala atu ʻe he folofola ke ke ʻofa, ko e ʻofa ia. Ko e fakamolemole, ko e fakamolemole, ko e foaki, ko e foaki. ʻA ia ko e taimi ʻoku te tui ai ki he faʻahinga meʻa, ʻoku te talangofua ki he meʻa ko ia. Pea ko ʻaneafi ia ko Lēhapi, ko e ʻaho ni ia ko Lute. Pea kehe ange ʻa Lute ia pea mo e faʻahinga moʻui ko ia. Ko Lute ko e fefine naʻe haʻu pea mei Mōape. ʻOku ke hanga pē ʻo fakatokangaʻi kapau te ke foki ʻo lau e tohi ʻa Lute, vahe hono ʻuluaki. Naʻe mali ʻa Lute pea mo e tama ko Māloni, ko e foha lahi ʻa ʻElimeleki pea mo Nāomi. Ko e tama ko Māloni pea mali. Ko e ʻuhinga foki ko ʻenau hola ko ē mei Petelihema Siuta, ʻa ʻElimeleki mo Nāomi, Māloni mo Kilioni, koeʻuhi ko e tō ʻa e honge. Pea nau hola ki Mōape, ko hono ʻuhinga ia naʻa na mali ʻi Mōape. ʻA Māloni pea mo Kilioni, mali pea mo Lute pea mo ʻOpa, koeʻuhi he naʻa nau nofo ai he feʻunga pea mo e taʻu ʻe 10. Pea nau mali, ko Lute ko e fefine Mōape ia, pea ko Mōape ko e fonua lotu ʻaitoli. Ko Mōape ko e fonua ʻo e malaʻia, pēsoni fanofano, pe ko e pēsoni tānakiʻanga ʻuli. Ko e puipuituʻa Mōape ʻoku ʻasi he Sēnesi vahe 19, ʻoku fulikivanu atu, ko e fonua naʻe tupu mei ai ʻa e fānau pē ʻa e ongo ʻofefine ʻo Lote, kia Lote, fakatulou atu pea mo houʻeiki. Pea ko e tupuʻanga ia ʻo Mōape. Pea ko e fefine ko eni ko ʻene haʻu pē mei ai. Haʻu mei he feituʻu ʻo e pēsoni fanofano tānakiʻanga ʻuli, ko e haʻu pē mei he fēituʻu ʻo e malaʻia. Ko e fonua Mōape naʻa nau lotu ʻaitoli. Naʻe ʻikai ke nau lotu nautolu ki he ʻOtua moʻui. Kae mālie ko e veesi 16 foki tohi ʻa Lute vahe hono ʻuluaki, ʻoku ʻasi ai e lea ʻiloa ʻa Lute. Talaange ʻe Lute kia Nāomi, ʻoua te ke oʻi mai ke u foki, he ʻikai ke u foki. ʻOua te ke kole mai ke u foki, ʻoua naʻa ke tala mai kiate au ke u foki, he ʻikai pē ke u toe foki au. Te u muimui au ʻiate koe. Ko e potu te ke ʻalu ai, te u ʻalu ai. Ko e potu te ke mohe ai, te u mohe ai. Ko e potu te ke nofo ai, te u nofo ai. Ko ho kakai ʻe hoko ko hoku kakai, ko ho ʻOtua ʻe hoko ko hoku ʻOtua. Ko e potu te ke mate ai, te u kelekele ai. Ko e faʻahinga lea ko ia ko e lea ʻe tukupā pea mo e fakapapau. ʻA ia ko e meʻa naʻe makehe ai ʻa Lute pea ʻasi mai hono hingoa ʻi he tohi hohoko ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fefine naʻe ʻi ai ʻene tukupā mo ʻene fakapapau. Ko Lēhapi ko e fefine tui, naʻe fanongo pē pea tui. Ko Lute ko e fefine naʻe ʻi ai ʻene tukupā, naʻe ʻi ai ʻene faʻahinga fakapapau, personal commitment. Ko ʻetau moʻui ko ia ki he ʻEiki, kuo pau pē ke ʻi ai ʻetau faʻahinga tukupā, pe faʻahinga fakapapau fakafoʻituitui loto. Ko e tukupā pe ko e fakapapau hangē nai ko ha taula ʻo ha vaka. Taimi ʻoku uli ai ʻa e taula ʻi ʻōseni, ʻoku hanga leva he taula feinga ke ne pukepuke e vaka he feituʻu ko ia. Pe ko fē feituʻu taʻau ki ai e ʻau, fē feituʻu ʻoku angi ai pea mo e matangi. ʻOku lava he taula ʻo pukepuke e vaka ʻi he feituʻu ko ia, ke ʻoua naʻa ʻauhia pe tēkina. ʻOku pehē tofu pē ʻa e ngāue meʻa ko ē ko e fakapapau pe ko e personal commitment ʻi heʻetau moʻui fakakalisitiane. Koeʻuhi foki ko e anga ʻetau fononga ko ʻetau muimui ki he ʻEiki. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻo ne fakafeʻātungia kitautolu. Ka ʻoku mahuʻinga ke tō ke maʻu e anga ʻetau tukupā mo ʻetau fakapapau ki he ʻEiki. Talaange ʻe Lute kia Naomi, ʻoua naʻa ke teitei ʻoʻi mai ke u foki, he ʻikai te u foki au. Te u muimui au ʻiate koe. He ko ho ʻOtua, ʻe hoko ia ko hoku ʻOtua. Naʻe manumanu ʻa Lute ʻi he ʻOtua ko ia ʻo Naomi. He ʻOtua ʻo ʻIsileli, he ʻOtua moʻui. Pea ʻoku taku ʻo pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu, naʻe mamata ʻa Lute ʻi he ʻulungaanga mo e tōʻonga ko ia ʻo Naomi. Pea ko ʻene mamata ko ia, manatuʻi foki naʻa nau tupu nautolu he lotu ʻaitoli. Ka naʻa ne sio he faʻahinga fakafōtunga ko ia ʻa Naomi, he nau nofo fakafāmili, nau nofo ʻi ʻapi. ʻA e faʻahinga lea naʻe fai ʻe Naomi, ko hono faʻahinga fōtunga, ko e faʻahinga ʻulungaanga, ʻa ia ko e fefine ʻulungaanga lelei, tō atu ʻa e faʻē ko eni. Pea malava ai ʻa Lute ke ne sio he ʻOtua ʻo Naomi. Naʻe fakahoʻata ki tuʻa. Pea ko e ʻai ko ē ke nau māvae ke foki ʻa Naomi, talaange ʻe Lute, ʻoku ou saiʻia au ho ʻOtua. ʻOku ou manumanu melie ʻi ho ʻOtua. Kaungā Kalisitiane, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakahoʻata ki tuʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke lava ha taha ia ʻo sio ki he ʻOtua. Ka ʻoku malava ke nau sio heʻetau fakafōtunga. ʻA e anga hotau mata, ʻa e anga ʻetau lea, hotau faʻahinga ʻulungaanga, hotau tōʻonga. ʻOku totonu ke sio e ʻapiako, e ʻapi ngāue, ʻa e siasi, sōpingi, feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ki ai. Tuku ke nau mamata ʻi he ʻOtua taʻehā. Fakaeʻa ia heʻetau ʻulungaanga mo e tōʻonga. Ko e taha foki e faʻahinga palopalema e lotu, ʻoku tau faʻa pehē foki ko e ʻOtua ʻoku nofo pē ia ʻi falelotu. Ko ʻene kelesi pē ko ē ʻa e lotu, pe ko ʻene ʻēmeni, ko ʻene ʻosi ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau hū ko ē ki tuʻa, ko e foʻi meʻa kehe ia. Mei he Mōnite ki he Tokonaki, ʻoku tau vaʻinga, ʻoku tau faʻiteliha kitautolu he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, pea mo e faʻahinga moʻui fakalusa. Tuli e ngaahi mali ʻo e māmani ko eni, ko e ʻaho Sāpate pē, tuku e ʻaho lotu, pea ko e foʻi taimi ʻoku tau ʻalu ko ē ki he lotu. ʻOku ʻi ai e faʻahinga lea ʻi he lotu ʻoku pehē, kapau ʻoku mou fie sio ʻi he hēvani pea mo e kau ʻāngelo, loto falelotu. Pea kapau ʻoku ke toe fie sio ʻi heli pea mo e tēvolo, ʻosi pē ko ē ʻa e lotu, kiʻi hū atu pē ki tuʻa, he tuʻa falelotu, ko e kakai tatau pē, te ke toe sio ai pē ʻi heli pea mo e tēvolo ai. Kakai tatau pē, ʻi falelotu, hēvani mo e kau ʻāngelo. Ko ʻene ʻēmeni pē ʻa e lotu, ko ʻetau hū pē ko ē ki tuʻa, ʻikai ke fuʻu mamaʻo, ko e hū pē ko ē ki tuʻa ko ia mei falelotu, te ke toe lava pē ʻo sio ai ʻi heli pea mo e kau fakatēvolo. ʻOku ʻikai foki ke totonu ia ke pehē, ʻoku totonu ke fakahoʻata e ʻOtua ʻi ʻapi, fēfē ʻetau nofo fakafāmili, fēfē ʻapiako, ʻapi ngāue. ʻOku totonu ke tau fakahoʻata, pea ʻoku totonu ke sio e kakai ʻi he fakaʻofoʻofa hotau ʻOtua. Ko e ʻOtua lelei, ʻOtua fakaʻofoʻofa, ʻOtua angatonu, ʻOtua faitotonu. Pea ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakahoʻata ki tuʻa ʻi hotau fōtunga, ʻa e malimali, ʻa e fiefia, ʻa e ʻulungaanga lelei, ʻa e lea lelei, ʻa e anga vaivai, ʻa e anga malū, ʻa e ʻofa, ʻa e kātaki, ʻa e fakamolemole. ʻOku totonu ke tau fakahoʻata, pea tuku ke nau sio mai, pea nau manumanu, hangē pē ko e lea ʻa Lute, ʻoku ou saiʻia au ho ʻOtua. He kuo u ʻosi sio au ho ʻOtua ʻi ho faʻahinga ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui. Pea mālie, pea maʻu ʻene fakapapau. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku talanoa he tohi ʻa Lute vahe ʻuluaki, ʻoku lave ʻa Lute ki he ngaahi meʻa lahi ʻe tolu, ʻoku ne tui, ʻoku ʻikai ko e fakapapau ia. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ko e fakapapau ko e lea ʻa e ngutu. Manatuʻi ange, naʻa na fakatou lea lōua pē, pea mo ʻOpa pea mo Lute. Talaange ʻe ʻOpa mo Lute, ʻikai, te ma muimui atu pē. ʻUluaki fakalea atu ko ia ʻa Naomi ko ia ʻi he kolo. ʻOsi pea nau toe fononga atu ʻo aʻu ki he matanikolo, pea toe fakalea fakaʻosi atu ʻa Naomi ke na foki. Pea foki leva ʻa ʻOpa ia. Fakatokangaʻi ange, naʻa na fakatou lea lōua pē ʻi he kolo. Naʻa na talaange, he ʻikai ke ma foki, te ma muimui pē ʻiate koe. Ko ʻenau toe tō atu ko ē ki he matanikolo, toe fakaongo fakaʻosi atu, pea foki leva ʻa ʻOpa. Talamai leva ʻe Lute, ko e tukupā pe ko e fakapapau ʻoku ʻikai ko e lea ʻa e ngutu. ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻoku tau faʻa lea hotau ngutu, tau talaange, Sīsū, te u mate pē maʻau. Sīsū, te u ʻalu mo koe, te u muimui ʻiate koe, hake he moʻunga, hifo he teleʻa, te u mate pē maʻau. Ka ko e meʻapango ko ʻene ʻosi pē ʻaho ʻe taha, ʻaho ʻe ua, ʻosi pē ʻaho Sāpate mo e faʻahinga tukupā, mo e faʻahinga māfana ʻoku tau haʻu ai ki he ʻōlita, tangi mo lotu ai, kuo mole atu e faʻahinga tukupā ko ē. Talamai ʻe Lute, ko e tukupā mo e fakapapau ʻoku ʻikai ko e lea ʻa e ngutu. Naʻa ku ului atu 1987, pea ko e ʻapi siasi ko ia, e siasi Penitekosi ko ia ʻi Nukuʻalofa, ko e ongo loki lotu, ʻoku naʻe ʻi ai, naʻe holisi ʻaki ko e palaiuti. Pea ku ului ko ē 1987, pea ku ʻalu atu ko ē ki he loki lotu, ʻoku avaava e ngaahi palaiuti. Pea u ʻeke ange ki he tama tīkoni, pe ko e hā e meʻa ʻoku avaava ai. Pea ne talamai leva ʻe he tama tīkoni ko eni, ko e ʻuhinga ko e lotu he taimi ko ē ʻa e kau talavou naʻa nau ului nautolu kimuʻa ʻiate au. Pea ko e lotu naʻa nau ō ʻo tuʻu he ngaahi holisi ʻo fai ai e lotu, mo e fekumi fakafoʻituitui ko ē ki he ʻOtua, pea nau lotu. Pea ʻalu pē ko ē ʻenau lotu mo nau tala, Sīsū, te u muimui pē kiate koe Sīsū, hake he moʻunga, hifo he teleʻa, Pea ko e hifo ko ē he teleʻa ko ē pea haʻu nau tukiʻi pē ia ʻo ava ia e palaiuti, ē. Hake he moʻunga te u mate pē maʻau Sīsū, haleluia, te u mate pē maʻau Sīsū. Pea ko e ngaahi foʻi ngaunu ko ē ʻe nima ko ia ʻo tuki ʻe ia e palaiuti, ʻo ava leva e palaiuti. Pea ʻeke ange ki he tama tīkoni ko eni, ko fē kau tama naʻa nau lotu ko ia, tama kuo ʻosi fakaholomui kātoa ia. ʻOku ʻikai ko e tukupā ko e lea hotau ngutu. Ko e moʻoni ʻaupito pē ia, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau lea, tau puʻaki e ngaahi lea, ko e ngaahi positive confession. Ka ʻoku ʻikai ke aka ai e tukupā. Ko e anga ai, kuo ava e palaiuti hono tuki. Sīsū, te u mate pē maʻau, hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Sīsū, ko e moʻui ni, luva maʻau, pea tuki e palaiuti ʻo mahaehae, hūfanga he fakatapu, ka kuo ʻosi fakaholomui e kau tama ko ia. Naʻe lea pē ʻa ʻOpa, te u muimui ʻiate koe Naomi. Toe taha atu pē ki muʻa pea foki ia. Talamai ʻe Lute ko e fakapapau mo e tukupā ʻoku ʻikai ko e lea ʻa e ngutu. Ua, talamai ʻe Lute ʻoku ʻikai ko e tangi ʻa e fakapapau, ē? Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko e tangi, ʻoku tau tangi kotoa pē. Taimi ʻoku tau haʻu ai ki he ʻōlita, pe ʻoku tau fanongo he malanga, ʻoku mokulu hotau loʻimata, alasi he ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ko e tangi, ko e fakaʻilonga ia e tukupā mo e fakapapau. Naʻe tangi ʻa ʻOpa, hiki hake hono leʻo, naʻe fakatoutangi pē mo Lute. Pea nau toe taha atu ki he matanikolo, toe fakaongo mai, talamai naʻe toe hiki hake pē ʻa e foʻi leʻo ko ia ʻo ʻOpa, tangi pea ʻuma pea foki ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e tangi, ka ʻoku ʻikai ko e tangi ko e fakaʻilonga ia ʻo e tukupā mo e fakapapau. ʻOku ʻikai. Naʻe tangi ʻa ʻOpa, toe tangi ʻa ʻOpa, finemotuʻa tangi moʻoni. ʻOsi ange pē kuo foki ia. Kae pikitai pē ʻa Lute. Meʻa hono tolu talamai ʻe Lute ʻoku ʻikai ko e fakapapau ko e ʻuma. Ko e ʻuluaki lea fakalea atu ko ē ʻe Naomi talamai, hiki hake hona leʻo tangi pea na talaange te ma muimui pē pea nau ʻuma. Pea nau toe taha atu ko ia ko ē ki he matanikolo, toe fakalea atu ko ē ʻa Naomi, toe hiki hake pē hona leʻo tangi, toe ʻuma ʻa ʻOpa pea foki, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ʻuma, ʻoku fai e taimi ʻe taha ha niʻihi ko ē ʻo ʻuma atu ko ē kia koe pe feʻiloaki pea mo koe. Ke ke mātuʻaki tokanga ʻaupito. He ko hono lavakiʻi ko ia ʻe Siutasi ko ia ʻa Sīsū naʻa ne lavakiʻi ʻaki ʻa e ʻuma. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ō ko ē ʻo talitali ha kau folau, ko ʻenau ō mai ʻoku tau feʻiloaki mo kinautolu, ē. Ko e taimi ʻoku teu ai ke ʻalu ha taha pe māvae, ʻoku te feʻiloaki pea mo ia, ʻuma, ē, fakatulou atu mo houʻeiki, ē. ʻA ia ʻoku kalasi leva ʻe tolu. ʻA ia ko hoʻo feʻiloaki mo ha taha, ko e ʻuhinga ko hoʻo ke hanga ʻo welcome e tokotaha ko ia. Pe, ko hoʻo feʻiloaki mo e tokotaha ko ia kae ʻalu. Pe, ko hoʻo feʻiloaki mo e tokotaha ko ia ka ne hanga ʻo lavakiʻi koe. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e feʻiloaki, ʻoku ʻikai ko e ʻuma, ko e fakaʻilonga e tukupā mo e fakapapau. Kapau ʻe ʻalu ha taha ke mo feʻiloaki, pea ke ʻeke ki ai e foʻi meʻa ʻe tolu ko eni. Ko ʻeta feʻiloaki eni ka ke haʻu, welcome. Pe ko hoʻo feʻiloaki eni ka ke ʻalu, pe ko hoʻo feʻiloaki eni ka ke hanga ʻo tāmateʻi au. Foʻi meʻa ʻe tolu ko ia, ʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Talamai ʻe Lute, ʻoku ʻikai ko e ʻuma, ʻoku ʻi ai e fakapapau. ʻOku ʻikai ko e tangi, ʻoku ʻi ai e tukupā mo e fakapapau. ʻOku ʻikai ko e lea ʻa e ngutu. Talamai ʻe Lute, ko e fakapapau ko e meʻa ia ʻa e loto. Naʻe maʻu moʻoni e loto ʻo Lute. Maʻu moʻoni e tukupā mo e fakapapau. Naʻe tupu hake he ʻātakai, pea mo e faʻahinga ʻotua, mo e faʻahinga kakai. Ka talamai ʻe Lute, naʻa ku sio he ʻOtua ʻo ʻIsileli heʻemau nofo fāmili ʻia Naomi. Pea manumanu ai ke muimui. Pea talamai leva ʻe Lute, ʻe hoko ho ʻOtua Naomi ko hoku ʻOtua. ʻE hoko ho kakai ko hoku kakai. Te u muimui ʻiate koe ko fē pē ha potu te ke ʻalu ai. Potu te ke mohe ai te u mohe ai. Pea ko e potu te ke mate ai te u mate ai. Naʻe maʻu ʻene tukupā mo ʻene fakapapau ke muimui ki he ʻEiki, ke tauhi ki he ʻOtua. Manatuʻi ange ko ʻene haʻu ki he ʻOtua, naʻe ʻikai ke ne maheni ia pea mo ia he naʻe ʻi ai hono ʻOtua. Ko ʻene haʻu ki he kakai, naʻe ʻikai ke maheni ia pea mo ia, he naʻe tupu hake he faʻahinga kakai. Kae fakafetaʻi naʻe maʻu ʻene tukupā mo ʻene fakapapau ke muimui ki he ʻEiki. Ko e hā e faʻahinga tukupā, hā e faʻahinga fakapapau hoʻo muimui ki he ʻEiki? ʻI ai e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi faingataʻa ʻoku ke fou ai, ʻoku ou pole atu kiate koe kaungā Kalisitiane. Fakatoʻua kaungā fakatua, fafine ʻi he ʻEiki. Tuku muʻa ke tau maʻu muʻa hotau loto ʻetau tukupā mo ʻetau fakapapau ki he ʻEiki. Tau hake he moʻunga pe hifo he teleʻa. Pe ko e hā e faʻahinga faingataʻa, pe ko e hā e faʻahinga fakatanga, pe ko e ʻahiʻahi. Mahalo pē ʻoku haʻu pē mei he fāmili, pe ʻoku haʻu pē mei he ngaahi kaungāmeʻa, kaungā tangata, kaungā fefine. Kae maʻu muʻa hotau loto, ke tau kei muimui ki he ʻEiki. Pea ko e fakapulipuli ia ʻa e ikuna ko ia ʻa Lute. Ne ʻalu leva ʻa Lute mei he monūʻia ki he monūʻia mo e tāpuaki ki he tāpuaki. Pea heʻene muimui ko ia, ʻo na mali ai mo e siana ko Poasi, ʻo fānau e tama ko ʻŌpeti. ʻŌpeti kia Sese, Sese kia Tēvita, Tēvita kia Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻalu ʻalu ʻi mala kae tau ki monū, he ko e fefine naʻe ʻi ai ʻene tukupā mo ʻene fakapapau ke muimui ki he ʻEiki, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe fai ai ʻa e fou. Maʻu ho tukupā pea mo fakapapau ki he ʻEiki. Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona, tāpuekina e tokotaha kotoa pē, pea fakapapauʻi muʻa ʻemau tukupā mo ʻemau fakapapau, pea ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.